ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā e ai, A me nā mea hanohano, Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā e ai, E hui pū i ka waiwai o ko kākou mau kūpuna lā e ai, Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi, Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ai, Me ke aloha no kākou a pau. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ai, Me ke aloha no kākou a pau. ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā e ai, A me nā mea hanohano. Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā e ai, E hui pū i ka waiwai O ko kākou mau kūpuna lā e ai, Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ai, Me ke aloha no kākou a pau. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ai, Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. ʻAe, aloha kākou e nā pua mae ʻole, i wili ʻia a paʻa i ka lei hiwahiwa o ka ʻōlelo Hawaiʻi, ka wehi haʻaheo e pāpahi ʻia ai kākou, eia hoʻi kēia pua ʻo Puakea. ʻAe, a he pua onaona nō hoʻi kēia ʻo Hauʻoli. A ʻo ʻoe kā. He aha kēia ʻano pua? Pua ʻeu paha? Aloha nō wau no kēia Tuti. He pua e mōhala nei. He pua kilipohe. Oh. Maopopo iā ʻoe ka manaʻo kilipohe. Pili i ka lehua, inā ua mōhala a kūpono a maikaʻi, a heleleʻi kēlā ua noe paha i luna ona a aʻiaʻi i ka lā, kilipohe kēlā pua. Huta! I ka wēlau o kona nani. Eia kā ʻoe. Haku mele hou paha. Huta! ʻAe. A i kēia mau lā, hū wale nā mele, ʻeā? ʻO ia ke ʻano kēia mau lā, ʻano, ʻano ʻokoʻa noʻu, a ʻaʻole au maʻa i kēia. Maʻamau ka hū ʻana i nā, nā ʻōlelo, wahi huaʻōlelo paha. Kēia mau lā, piha kuʻu wahi poʻo, ʻaʻole wau ʻike ke kumu. ʻEā, hū wale nā ʻea, nā huaʻōlelo, nā manaʻo, ʻeā. Ke ʻano o nā loea paha. ʻAʻole loa ke ʻano o ka, o ka pōniuniu paha. Pēlā pū. ʻO ia paha ke kumu. Oh, no ka mea, ua pena wau i ka hale i kēia hopena pule lōʻihi. ʻO ia ke kumu. ʻŌlelo, ʻōlelo ʻē iaʻu. Pōni ʻo ia kēlā ea o ka pena, e? Ke alo o ka pena. Pōniuniu ke alo o ka, o ka wali, ʻeā. Mea, oh, he mau ʻano o ka wali. Loaʻa ke keʻokeʻo, ka hākeakea me ka ʻalani. A ʻokoʻa ke ʻala o lākou ʻekolu. Aia lā, ʻanakala pōniuniu. ʻO ia ia. A ʻo wau hoʻokahi, no laila, hīmeni wau iaʻu iho, a pau paha ka, ka helu o nā hīmeni i ʻike ʻē ʻia, no laila, haku wale au kahi hīmeni hou me he keiki lā. Eia lā. A he aha kāu hana kēia hopena pule lōʻihi e Tūtilani? ʻO wau. ʻO ʻoe ka. ʻAe. He aha, pono ʻoe e ʻōlelo aku. Pū nō me mākou ʻeā. ʻAi wale nō. ʻAi, ʻai, a nui, a maʻana. ʻO he nīnau maikaʻi kēlā. I ka i ka Pōʻahia nei lā, Pōʻalua nei, e kūkākūkā ana ma o Kaleimakana, ua nīnau wau iā ia, he aha kāu hana i kēia mau lā nui e hiki mai ana? Mea mai ʻo ia, ʻO, ʻaʻohe mea nui ka mea maʻamau no laila, ua, ua noʻonoʻo wau, he aha lā kaʻu e hana ai, no ka mea, ua hoʻoholo mua wau e hele i Kauaʻi me kaʻu mau keiki. ʻAe. Aia naʻe. ʻAʻole, aia nō lākou i nei. Aia naʻe ua loli kēlā manaʻo, a. A laila, ua hū wale kēlā manaʻo i loko oʻu e lawe i kaʻu mau keiki ke kakahiaka Pōʻahā i uka e kanu i kekahi mau kupu, ua, ua manaʻo wau e lawe iā lākou a kanu i ka kumulāʻau kukui me ka hala paha i uka. Aia naʻe, ʻaʻole wau kamaʻāina i kēia moku, ʻaʻole wau ʻike kahi kūpono loa e hele ai me kaʻu mau keiki, you know, kekahi wahi alahele kūpono no nā keiki. No laila, ua hoʻopaneʻe ʻia kēlā manaʻo. A ua hele i kahakai. ʻO ia ka hana i ka Pōʻahā. Hiki ke kanu i kahi mea ma kahakai ʻano he aha panoa kekahi o nā nā pāka kahakai o Oʻahu nei. E, pololeʻi, pololeʻi kēlā. Ua mamake ka poʻe mālama pāka e he aha lā, ʻokiʻoki i nā lālā o ka ke kumu hala. Mea hoʻonaninani ua manaʻo lākou ʻano mōkākī paha ka ulu ʻana. ʻO ia. Inā ma Waiʻanae ua make ka hapanui o nā hala no ka mea ʻaʻole hiki ke ʻokiʻoki wale a hoʻonaninani. Ulu a hewa ka hala a ʻo ia kona ʻano, ʻeā? A no hiki ke lawe i kāu hala i kahakai aia ma Waiʻanae ʻAe, nui nā kanu ma kupu laila. kupu hala, no ka mea, ua ulu mua kekahi kumu hala ma koʻu pā hale. Ah. A nui nā kupukupu i loko o ka pā hale, manaʻo wau, oh, e, e he aha, e huki e? ʻEli nō hoʻi a hoʻokomo i loko ka Kanu hou ia. ka ipu e, kekahi Ia ipu, ʻeā. E, a A lawe laila, aku. kanu. Kahi ʻōlelo no kēlā mea, he kauowo. Ke aha Ke kupu aʻe kēlā hoʻomaka ke ʻanoʻano e Koe naʻe kupu. ia, ʻaʻole, ʻaʻole maopopo. Ua kipa wau iā Helen Lee Hong. E, A e. wehewehe maikaʻi ʻo ia ke ʻano o kona pā hale, aia nō ma Kalapana. A kēia manawa puni i ka pele. A minamina ʻo ia ua hū ka haliʻa aloha i loko ona no kona pā hale a hoʻomaka ʻo ia wehewehe mai pili ana i nā mea i loko. ʻŌlelo mai ʻo ia, a aia kēlā, a, kēlā lāʻau Hawaiʻi he a, loulu. E, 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 ʻai lākou i ka hua, ka ʻahawaʻe, ʻeā, ʻo ia kahi ʻōlelo. A, ʻōlelo ʻo ia, a, aia nā kauowo ma lalo iho. A, ua pono wau nīnau aku, he aha lā kēia mea he kauowo? ʻŌlelo ʻo ia, ke kupu aʻe ka ʻanoʻano, kapa ʻia he kauowo. He ʻōlelo hou noʻu. ʻEā, na kākou kēia. He makana lā hoʻomaikaʻi. Eia lā. No laila, loaʻa kēlā mea kanu iā ʻoe. ʻAe, nui ma koʻu pā hale. A he aha ke ʻano, he melemele? ʻAʻole wau ʻike. ʻAʻole ʻoe ʻike ka hua. E, ʻaʻole, ua ʻoki ʻia ke kumu lāʻau koe naʻe nā kupukupu e ulu wale nei. Aia naʻe, ʻaʻole i hele. Ua hele i kahakai, ʻo ia wale, a hele ka pāʻina. Akā ua maikaʻi kou manaʻo. ʻAe, Eh! he manaʻo maikaʻi ʻAe, ia. ho, ʻae. ʻAe, Ua hoihoi maikaʻi no nā nō. keiki. Hoʻoulu i nā mea Hawaiʻi. He ʻiʻini koʻu e hoʻomau kēlā ʻano. A hōʻike, Manaʻo. ua wehewehe mua ʻoe pili ana i ka, ka wehewehe ʻana i ka poʻe kamaliʻi. ka waiwai o ka hoʻolaha ʻana, ka hoʻoulu ʻana, mai lawe wale, hoʻoulu aʻe. ʻEā, kūpono. Aia lā. No laila, ua ʻai ʻoukou i ka pelehū? E, ua hele i kekahi pāʻina a ua ʻai i ka pelehū i laila. ʻEā. Ka paʻahana i ka hana ʻo ia wale. Hana Kēia kula. lā, ua hoihoi, ua hele kāua i ka hale hōʻikeʻike ʻo a Pīhopa. ʻAe, ʻae. Ua ʻike i kēlā ho, he aha, hōʻike no nā manō. ʻAe. Maikaʻi. ʻAe. I Ua loko kēlā. hoihoi. Ua hele ʻoe i loko. ʻĒ. ʻAe. Ua hoihoi nō. ʻEā. He aha ka ʻike e pili ana i ka manō? He mea koʻikoʻi ka manō kēia mau lā, ʻeā? ʻAe, ʻae pololei. A mālama ʻia kekahi hōʻikeʻike pili ana i nā manō like ʻole and aia i loko nui kēlā nā hale hou, ʻano. kēlā hale nui. ʻĒ. Maikaʻi nō kēlā hale. ʻAʻole wau ʻike. ʻAʻole hale Pīhopa a ʻAʻole. kēlā ka hale Ua hāʻawi hou. makana ʻia kēlā hale. A poina iaʻu ka waiwai nāna i hāʻawi mai. ʻĒ. ʻAe. Ua Kahi waihona. I loko kēlā waihona, kēlā hale. Hale, ʻē. Mālama ʻia kekahi hōʻikeʻike. Hoihoi no nā ʻĒ, keiki, ua hōʻike no nā ʻia mākua nā kekahi. ke ʻano ka hua ē ʻAe. o ka manō. ʻO ia. Hoihoi nō. ʻEā. Ka hānau ʻana ʻia ē, ha, hān, he aha kēlā, hāʻule kēlā hua. ʻAe. A he aha, um, he aha noho kēlā hua ma ka, he aha ka, um, papakū o ka, ke O ke kai. kai, ʻo ia. A laila hānau mai ia nona iho. Oh, ʻaʻole ʻAno au like me ʻike. ka. Ma waho ala o ka, ka ke kino o ka manō. ʻO ia kekahi ʻano manō. ʻAe. You know, ʻaʻole hānau maoli nā Yeah. manō a pau, ē. Kekahi ʻano manō he, He he hua wale hāʻule waiho. hua. ʻAe. Hoihoi, ua ʻike, ʻaʻole ʻoe ʻike i kēlā, ua ʻano ʻokoʻa kona ʻano kēlā manō. ʻO ia ka manō me nā hea kikokiko ma ke kino, kēlā ʻano mau manō. Ua hōʻike ʻia ka niuhi. ʻAʻole wau ʻike, he aha kēlā ʻano manō? Niuhi, ʻo ia ka manō nui noho i ke kai hohonu. He mea ʻai ʻO ia kanaka, kēlā ʻo mea ia. nui, ka waha nui. ʻO ia paha, Waha ʻeā. nunui, ʻeā? ʻO mega, ʻEā. ʻo ia hoʻi ʻO ia- Mega Mouth. Yeah, Mega Mouth. ʻAʻole kēlā. ʻOkoʻa kēlā. Kēia kēlā manō keʻokeʻo. ʻEā, He nui. a nui. ʻO, ua, ʻae, ua, aia kekahi. Ua loaʻa ʻo Mega Mouth ma laila. ʻAe. ʻAe, ʻae. A Oh, nui. he manō nui nō hoʻi. Kākaʻikahi ʻo ia, ʻeā? Me he mea lā he koholā, ʻeā? ʻĒ. Nui. Nui nō. Pehea kona lōʻihi? Sir. Kēlā mea i hōʻike ai ma kahi o 15 kapuaʻi paha. ʻO ia. Yeah. Aia ia ma lalo, ʻeā, ma ka papahele mua. Ke, ke puka, ke komo ʻoe i loko o kēlā hale aia ia ma ke. ʻĒ, ʻē, ma ka papahele mua. Pono ʻoe e hele a nānā. ʻAe. Nui nā mea, nui nā manō like ʻole. ʻĒ, nui. A ua hōʻike ʻIno. ʻia kēlā manō kika, kēlā ʻano manō kika me ke kahakaha. Hoihoi ka poʻe a pau i laila kū a Ma muli o kēlā moʻolelo. Ma muli o kēlā moʻolelo ma Olowalu. Kū wale ka poʻe nānā. Hū, and ʻano nui kēia manō. Kēia manō i hōʻike ai ma kahi o mea 12 kapuaʻi paha. A ua hoʻolaha ʻia kēlā manō i ʻai i kēlā wahine 15, ʻeā? ʻAe. Ka lōʻihi. ʻAe. So, nui aʻe kēlā manō e ke noʻonoʻo ka poʻe, poʻe paha e nānā aku, oh, pehea? ʻEā. Nui nō kona waha. Mea makaʻu akā. He He papahana maikaʻi kēia, he kumuhana maikaʻi, pili ana i ka manō paha. ʻAe. Ua, ua manaʻo au, he hoihoi, ma muli o kēlā moʻolelo i kupu ma Olowalu, a nui nā moʻolelo i loko o ka nūpepa kēia mau lā i hala. A ua kūʻē kekahi o ka poʻe Hawaiʻi ma Maui i, i ka luku wale ʻana i nā manō, me ka manaʻo he ʻaumākua hoʻi ia. A a laila ua nīnau hele lākou i ka poʻe loea, ka poʻe akamai i nā loina Hawaiʻi, ʻo he aha lā kēia pilina o ka ʻaumākua me ke kanaka me ka manō, he aha lā ke ʻano o ka manō i ka wā kahiko? No ka mea, ua ʻike kekahi, ua hele ka poʻe aliʻi e lawaiʻa i ka manō, ʻeā? A loaʻa kēlā mākau nui. Kēlā mākau ua pono e hana me ke kauila. kēlā lāʻau kauila no ka ikaika o kēlā lāʻau a i ka wā kupu wale o ka lālā, nākiʻi ʻia kēlā lālā lāʻau i pelu hoʻi. ka lāʻau. No ka mea, ʻaʻole hiki ke kālai wale o haki, ʻeā, pono e hele ka, he aha, ka ʻau o ka lāʻau i kahi ʻaoʻao wale nō. No laila, inā nākiʻi ʻia i ka wā ʻōpio, hiki ke ulu me kēlā, a ʻoi aʻe kona paʻa. A hoihoi hoʻi, no, inā ua lawaiʻa ka poʻe aliʻi, no wai kēlā ʻaumakua i loaʻa mai? A hoihoi ka moʻolelo a Kawena Johnson, ʻōlelo mai ʻo ia, inā he ʻaumakua ka manō i kou ʻohana, ʻaʻole ka manō a pau o ke kai, ʻeā, kahi manō, ʻelua paha manō, a i kona ʻohana ai ma Kauaʻi, aia ʻelua manō, noho lāua ma kekahi lae kahakai, a ma muli o kahi poʻe pēpē i make, ua lawe ʻia i kai, waiho ʻia ma laila a lilo aku i manō, a lilo ia manō i ʻaumakua no kēlā ʻohana. Kēlā mau manō ʻelua wale nō, ʻaʻole ka manō like ʻole o kai. A hele mai kekahi hoʻopilikia iā lākou, a na kēia mea ʻelua kiaʻi a pale aku. Hoihoi wau i ka haʻi moʻolelo ʻana a ka poʻe ʻike. ʻO Charles Maxwell ma Maui, ʻo ia kekahi kūʻē ma ka lekiō, he mea hoʻolaha lekiō ʻo ia. ʻAe, ʻae, ma Maui. A maopopo iaʻu kēlā manaʻo, ʻeā. Oh, mahalo! Kelepona mai kekahi me ka ʻōlelo ʻo Castle Hall ka inoa o kēlā hale ma ka Hale Hōʻikeʻike o Pihopa. Ua ʻike wau ua hāʻawi makana ʻia mai e kahi waihona waiwai, ʻo ia hoʻi ʻo Castle Estate, manaʻo wau. Yeah. A he makana maikaʻi kēlā. ʻAe, he makana kūpono. A mālama mau ʻia kahi hōʻike i loko o laila, ʻeā. Manaʻo wau, ma kahi o hoʻokahi makahiki kēia hōʻike manō. ʻAʻole. Ianuali? Ianuali? Ka lā hope. Oh, ua manaʻo wau hele a Kepakemapa. ʻAʻole. ʻAʻole. I kēia, i. Ke koena o kēia makahiki paha. Yep. Ah. Pau ana i. Hele koke. Ua hōʻikeʻike mua ʻia nā, nā lala, e? A. A laila kēlā mea kēlā a pouli, lā pouli. Yeah. I, Ka, i loko o kēlā wahi, a laila kēia manawa ka manō, e. Yeah. A, ua ʻike anei ʻoe i nā moʻolelo manō no Niʻihau? ʻO kēlā moʻolelo wale nō e pili ana iā Kūhai, uh, Kūhaimoana. E, Yeah. ke aliʻi o nā manō, e. Nāna i alakaʻi i ka poʻe manō ʻē aʻe. ʻO ia ka palala o Pele, ʻeā? ʻAe, waiho ʻia ma laila. Kūnane o Pele. ʻAe. Ua nui kēlā ʻohana Pele. No ka mea, i koʻu hana ʻana i kēlā wahi pana, i ka huakaʻi aku a Hiʻiaka i kona hele ʻana i Kauaʻi, ʻike mau ʻo ia i kona ʻohana i waiho ʻia ma hape. I ka haʻalele ʻana o Pele mā i kekahi wahi, waiho ʻo ia i kahi mea ma laila i kiaʻi paha a i mea hoʻomanaʻo. Ua kākau ʻoe ma kēlā moʻolelo Nā Wahi Pana e pili ana i kēlā ʻīlio, ka ʻīlio. ʻAe, Kauhikeʻīmakaokalani, ʻeā. ʻO ia hoʻi ke crouching lion. ʻAe, ʻae, kēia lā, kēia manawa. Akā, he ʻīlio nō a i ka wā i kēia moʻolelo, a he ʻohana nō iā Pele, nāna i waiho iā ia ma ʻaneʻi. ʻAe, i kiaʻi. Kiaʻi i kēia mokupuni. No ka mea, ua ʻike ʻo Pele e hahai koke ana ʻo, ʻo wai ka inoa o ke kaikuaʻana? ʻO Nā Wai, Nā Maka o Ka, o Kahaʻi. ʻEā. A ua pale aku kēlā poʻe kiaʻi. Ia, pono lākou e kīʻei a ia, makaʻala i kona hiki ʻana mai a haʻi aku paha. Inā, ua lohe mua wau kēlā moʻolelo pili ana i Kauhikeʻīmakaokalani, a ʻano ʻaʻole kūʻē i ka puke, akā ʻaʻole au i ʻike i loko o nā puke pili ana i kona hele wale ʻana i ʻō i ʻaneʻi i nā Koʻolau. Wahi a kekahi moʻolelo paʻa ʻo ia i kēlā wēlau pali ma luna aʻe o Mākaua. Eia naʻe, ua lohe wau maiā Kelsey a maiā nā koa kekahi, pili ana i kona uhai hele ʻana i ʻō i ʻaneʻi, hiki iā ia ke hele i Nuʻuanu, hiki ke hele i nā wahi like ʻole. A i ka hiki ʻana mai o Hiʻiaka, ma Heʻeia ʻo ia i noho ai, ʻaʻole ma Mākaua, ʻaʻole pili koke iā Kahana. ua hahai ʻo ia iā ia me ka noi, you know, noi mau ʻana, e hiki, yeah, noke ʻo ia i ka noi, e hiki iaʻu ke hele pū me ʻoe, hiki nō, hiki nō, a i kona. He kīkoʻo ʻana aʻe e hele pū me ia ma ka hana, lilo ʻo ia i pōhaku ma laila. ʻAuē. Ua pau kona ahonui. ʻAʻole lawa kona manawa, ua, ua lilo kona manawa i nā hana ʻē aʻe. ʻEā, ua pono ʻo ia e mālama kēia wahi hana hoʻokahi, eia naʻe, ua lilo kona manaʻo i kahi ʻē. A heluhelu kahi haumāna aʻu ʻo Noenoe i ka moʻolelo a Hiʻiaka i ka poli o Pele me kāna poʻe, ka hele ʻana i ʻō i ʻaneʻi, 500 ʻaoʻao ka lōʻihi o ia moʻolelo. Paʻi ʻia i loko o nā nūpepa a nui nā māhele. ʻEā, mea, mea liʻiliʻi wale nō kēlā puke a Emerson, wahi māhele pōkole hoʻi ia. ʻEā, aia ʻekolu moʻolelo nui a pili ana iā Hiʻiaka i paʻi ʻia i nā nūpepa a ma kahi o 500 ʻaoʻao nā moʻolelo pākahi, a ʻokoʻa iki kekahi i kekahi. Kohu like nā mele, a ʻoi aʻe ka helu o nā mele i kekahi a ma mua o kekahi, a ʻokoʻa iki nā moʻolelo hoihoi loa. ʻAʻole lawa ka lōʻihi o ke ola e heluhelu a hoʻomaopopo kēia mau mea a pau. So, hoʻonanea a hoʻohana i nā mea hiki. ʻEā. Eia naʻe, um, kēlā Kūhai Moana, he, he mea ʻo ia no Pele, he ʻohana nō. A Kānemilohaʻi kekahi. Noho ʻo ia ma kahi o, o Niʻihau, a Mokuhāpapa. He moku kēia, ʻaʻole, he kamaʻāina nana, leha aʻe kona maka i luna me ka manaʻo ʻo aia paha ka pane i luna aʻe. Wahi a ka moʻolelo, aia ʻo Niʻihau a me Kaʻula, a me kona hoa ʻo Nihoa, a aia aʻe ma kēlā ʻaoʻao o Nihoa, aia kahi moku, eia naʻe ma lalo iho o ke kai, he, he pāpapa paha kēia, a hiki ke kū, a hiki i ka waʻa ke kū ma laila, eia naʻe ʻaʻole hiki ke noho paʻa a hōʻolu ʻai ia pēlā aku. A kapa ʻia kēlā wahi ʻo Moku Pāpapa, ʻo Moku Hāpapa kahi manawa. A waiho ʻo Pele iā Kānemilohaʻi i laila, ʻo ia ke kiaʻi mua loa ma kēia pae ʻāina. A laila, hele ʻo ia i Nihoa a Niʻihau, Kauaʻi, holo aku i Oʻahu. He manō, he kupua paha. He kupua nō, ʻaʻole ʻo ia he manō, he kāne. ʻEā. Wahi a ka moʻolelo, nāna hoʻi i ʻike mua iā Pele i kona, kona make ʻana iā Nāmakaokahaʻi. Ma Maui, ua hakakā hoʻi lāua a make ʻo Pele. A huli hoʻi mai ʻo Nāmakaokahaʻi huli aku i, i Tahiti, a i kona hiki ʻana aku i Mokuhāpapa, ua ʻike ʻo Kānemilohaʻi i ka ʻuhane o Pele i ka lani, i lilo i akua, ʻokoʻa kona ʻano, ua nui aʻe kona ikaika, nāna i kuhikuhi iā Nāmakaokahaʻi e nānā, a ua ʻike ʻia kēia kinona o Pele ma luna aʻe o Kīlauea. Pēlā ʻo ia i neʻe ai i Kīlauea, wahi a ka moʻolelo. Mai Hāna, Hāna Maui. ʻAe. ʻAe. Aia kēlā puʻu ʻo ka iwi o Pele ma muli o kona make ʻana ma laila. Make ʻo ia i kona ʻano he wahine. A kupu hou aʻe ma ke ʻano he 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 akua paha. Aia lā kona kino hoʻi ʻo Kīlauea, Halemaʻumaʻu ka hale. Kona kaikunāne ʻo Kamohoaliʻi kekahi he he manō, he kupua. Nāna ke alakaʻi a ua alakaʻi ʻo ia i nā waʻa, ʻAe. Ka waʻa. Ka waʻa. I Hawaiʻi mai Tahiti. Honua ia mea. ʻO ia ka inoa o ka waʻa. ʻO ia. Aia kēlā, kēlā oli no ka hiki mai i ka wahine ʻōpele, mai ka ʻāina mai ʻo Polapola, mai ka pūnohu a Kāne, mai ke ao lapa i ka lani, mai ka ʻōpua lapa i Kahiki. Lapa kū i Hawaiʻi ka wahine ʻōpele, kālai i ka waʻa ʻo Honua ia kea. Kō waʻa e ka moho aliʻi, hoa mai ka moku, pēlā, pēlā, pēlā. He oli kepakepa, mālama ʻia, ua hoʻopaʻa ʻia ma kēia lola. E Keliʻitauʻa, eia naʻe, a hoʻolohe kākou i kekahi lā kokoke. Kala mai. I laila wau i kona manawa e i hoʻopaʻa ai kēlā mea, kala mai. He moʻolelo pōkole kēia pili ana iā Aunty Alice na Makelua. No ka mea, iā ia i hoʻopaʻa ai kēlā pāleo, aia ʻo Aunty Alice i loko o kēlā, he aha ka hale hoʻopaʻa lipine, hale hoʻopaʻa pāleo, a i kōkua no Keliʻi Tauʻa. A i ka hoʻopaʻa ʻana i kēlā mea, ʻano hemahema kāna puana ʻana kēlā kēia manawa i hewa ai kona leo, puka wale aku ka leo Aunty Alice, hewa! Me kēlā. A inā hoʻokani kekahi i loko o kēlā hale, kīloi wale lākou i ka lipine, pipiʻi hoʻi kēia hana. ʻŌlelo mau ʻo Keliʻi, E, Aunty, Kali wale ʻoe a pau, a inā hewa maoli, hiki ke kāpae. Inā hewa iki, hiki ke ahonui a hoʻoponopono paha kēlā māhele. ʻAʻole paha. Hana hou ʻo ia, a puka hou kēlā ʻōlelo, hewa! Maikaʻi, mahalo ana ke. Aunty Alice, helu ʻia kahi o ka. Pēlā. ʻAʻole ʻo ia ahonui i kēlā ʻano. Pololei, waiwai, a, you know, he mea pipiʻi nō kēlā uku kālā no kēia hoʻopaʻa leo ma kēlā ʻano pāleo. Akā, pono e hoʻoponopono, Mai pololei. ahonui ka, ua ahonui ʻē naʻe mai ʻae wale i ka hemahema. ʻAe. Ua hoʻohenehene ʻia au i kēlā pō aku nei, he Pōʻalima paha, aia poʻe hana o koʻu hale, ʻo Pila mā e hana ana lākou i nā hana lima noʻeau no kēia hopena pule, kahi mea kūʻai. Aia au i luna e pena ana i nā paia o ka hale, a lohe wau i ka lekiō, ua hoʻopuka mai ʻo Colleen kahi mea poina iaʻu. Ua lohe wau, ua kelepona mai Ua ʻoe, kelepona nuku iā ia. ʻAʻole au i nuku iki, ua Ua ʻōlelo wau, hoʻopololei ʻoe iā e ia. Bebe, inā hiki, E hoʻopuka hou ʻoe i kēlā inoa me ka pololei poina iaʻu ʻo wai ka inoa. Ua lohe kaʻu wahine ma ka lekiō, ua haʻi ʻo ia iaʻu kēlā moʻolelo. Ē, ua kelepona aku ʻo ʻo Puakea iā Colleen kēia lā. Aloha e Colleen. Lohe Aloha. mau ʻo ia. ʻAe, ʻae. Hoʻolohe ʻo ia i kēia polokalamu. Aloha e Colleen. A ua puana hewa ʻo ia kekahi mele, kekahi mea a nāna nō i hoʻopololei iā ia. Mahalo. A ʻo ia wale, a ua hoʻohenehene kuʻu poʻe hoa o lalo, ua lohe lākou kekahi ʻōlelo, hea mai lākou mai lalo aʻe, E Aunty Alice, ua kelepona ʻoe i ka lekiō. No ka mea, ʻo ia ka hana mau a Aunty Alice i kona wā ola, kona wā luahine. Noho ʻo ia ma ka hale, aia ka lekiō ma kahi ʻaoʻao, aia kelepona ma kahi ʻaoʻao. Lohe ʻia ke hewa? Kani ke kelepona. Mahalo nui wau iā ia. Eia lā. Ah, ʻo ia wale. Ua kelepona mai kahi hoa ʻē naʻe ʻaʻole kākou e kamaʻilio ana. He, he nūhou wale. ʻEā. No laila, ua, ua kuhikuhi wau iā ʻoe ʻaʻole loaʻa. A ua hele ʻoukou i kēlā hōʻikeʻike kēia lā. A ua hele ʻoukou i kēlā wahi ma Mission Houses, Oh, ka hale ʻae. mikionale. ʻAe. ʻAe, i laila wau kekahi. E. Ua hele kāua i ka lawaiʻa. ʻAʻole i lawaiʻa kēia. Ua hoʻāʻo kāua, ʻeā, e lawaiʻa a loaʻa kēlā iʻa ʻo Meleana a me. Oh, ʻē, ʻO kēlā. Melelani a me kona hoa ʻo Hōkūlani. ʻAe. Aia kahi poʻe hoa i kipa mai mai Hilo mai, i neʻe ana lāua i kēia ahiahi, a ua koi māua iā lāua, hele mai i ka lekiō walaʻau, mamake māua nīele aku pehea ʻAe, lā ʻo akā Hilo. hōʻole lāua. ʻAe. Ua ʻAʻole luhi. pilikia, huikala ʻia ʻolua. ʻAe, ʻike nō. Ua luhi paha ua hana lāua ʻelua lā. E naʻe, ua manaʻo hoʻi māua he, he mea maikaʻi ka leo hou, ʻeā, kahi leo o Hilo, kahi leo o kēlā ʻaoʻao. ʻO no ka mea, ua hoʻolaha nui ʻia kēia pule iho nei pili ana i ka kekelē loea ma Hilo. ʻĒ. Mea koʻikoʻi, he mea maikaʻi. A Manaʻo lākou ʻelua makahiki koe e hoʻomaka. ʻO ia. ʻO ia paha. No ka mea, ka hana mua pono e ʻimi i ka ʻāpono ʻana mai o, o ke kula i, i kou hoʻolālā ʻana, a ua loaʻa iho nei kēlā ʻāpono. A ʻo ia kā mākou e hana nei ma ke Kulanui ma Mānoa. Ke ʻimi nei mākou i ka ʻāpono ʻana mai o nā, nā luna o ke kula. A e loaʻa koke ana, no laila e loaʻa ana ma Hilo a e loaʻa koke ana ma Mānoa nei. Maikaʻi loa, holomua hoʻi kēia. No ka mea, nui ka hana i koe, a ke kūlana nei, ʻo ka poʻe kumu, pono lākou e ʻimi i ke kekelē a kekelē kauka paha. ʻAʻohe kekelē ma ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, no laila, pono ʻoe hele aku a hana kēlā hana ma kahi kumuhana ʻē aʻe, a loaʻa iā lākou kāu hana maikaʻi. Inā komo ʻoe i ke keʻena moʻolelo, hana ʻoe i kahi mea maikaʻi ma loko o kēlā kumuhana moʻolelo, a pōmaikaʻi lākou, ʻeā? ʻO ka ʻōlelo Hawaiʻi ka mea e nele ai kēlā ʻano hana, ua pono e hana i ia ʻano hana i loko o ka ʻōlelo Hawaiʻi a loaʻa ma laila. No laila, ma Mānoa ke hoʻolālā nei mākou e hoʻomaka i ke kekelē loea a me ke kauka i ka wā hoʻokahi, manaʻolana i ke kau hāʻule lau 93. Hoʻokahi makahiki me ka hapa nei hiki. No ka mea, ʻo wau kahi lālā i kēlā papahana kauka inā loaʻa koke, e komo koke ana wau. No ka mea, loaʻa ka loea, ʻeā, i ke, ʻaʻole au he loea, loaʻa ke kekelē loea, inā e ʻO wai ana kāu kumu? ʻO ʻoe paha. ʻO wai ana lā? Ua ʻo ia kahi. He nīnau maikaʻi. He papahana paʻakikī hoʻi ia pono e ʻimi i ka poʻe i loea, ka poʻe akamai loa ma nā nā kumuhana like ʻole, a noi iā lākou e kākoʻo mai. Inā ʻaʻole lākou ʻōlelo Hawaiʻi, mea ʻole, hiki iā lākou ke alakaʻi mai i ka poʻe lālā, ka poʻe haumāna, a na lākou e hōʻike ua kūpono ke ʻano o ka hana, a na kahi kumu ʻōlelo Hawaiʻi e hōʻike i ka pono ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, he aha lā, hoʻāpono ʻia mai nā ʻaoʻao ʻelua i ʻike ʻia ka pono o kāu ka hana. ʻO ia ana nō, hiki nō ke hana ʻia a nui ka poʻe kākoʻo, na ka poʻe loea o nā kumuhana ʻē aʻe, kākoʻo nō lākou i ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, ua kani kēia. Kala mai, eia ana kākou i ka hoʻomaha. ʻO pono e mahalo mua iā Grace Pacific. ʻEā. Aloha e Hawaiʻi, ʻoi nei ia ka hola ahiahi hapulu hola ʻehitu, 7:30 PM. Ke hoʻolohe mai nei ʻoukou iā KCCN, ka helu 14 20 o ka lēkiō Honolulu, Hawaiʻi. ʻO ia lā. Oh, ua hoʻi mai. Kala mai. ʻAʻole au i ala. Ua moe hoʻi. Ua manaʻo, eia lā, ua manaʻo au, pili ana i kēia kumuhana a kaʻu poʻe haumāna kēia mau lā iho nei. Ua kamaʻilio nui mākou. Pili ana iā Pele, pili ana i kēia, ua kamaʻilio iho nei kākou. A i loko o ka papa, ua hana lākou i kekahi mea, ʻo ke kamaʻilio ʻana ka hana mua a laila ua kākau lākou i kahi pepa e pili ana i ko lākou manaʻo no kēlā wao kele o Puna. A i ka manaʻo o ka poʻe i ka manaʻo o kākou paha, he mea koʻikoʻi, he mea minamina inā luku ʻia kēlā wao kele. A ua koho wau kahi pepa a kaʻu poʻe haumāna, ua heluhelu iho nei au i nā pepa a pau. Ua manaʻo au e hōʻike i ke ʻano o ka hana a ka poʻe haumāna makahiki ʻekolu kēia, a ua maikaʻi nā pepa a pau. Eia naʻe, a mōakāka kēia, kohu like me, me ka manaʻo o ka hapanui o nā haumāna. No laila, e ahonui ʻoukou he wahi pepa pōkole hoʻi kēia, kākau ʻia e Iakona Shimizu, he haumāna ʻo ia no Kona mai ʻo ia, manaʻo au. A hele mai ʻo ia i ke kulanui nei, ke kulanui ala. Um. Manaʻo mau wau aia ma kuʻu keʻena. Kuʻu keʻena. Koʻu wahi like ʻole e hele ai. ʻO koʻu keʻena. Eia lā. No laila, kākau iho ʻo ia penei, Ka wao kele o Puna. Ma ka moku o Puna, i ka mokupuni nui o Hawaiʻi, aia ka nahele ʻoi loa o kēia pae ʻāina nei. He ʻano puʻuhonua kēia no kekahi mau lāʻau a holoholona like ʻole. Eia kekahi, ʻaʻole ola ka hapanui o ia mau mea i kahi ʻē. Ua hea ʻia kēia nahele makamae ʻo Waokele o Puna. I ʻekolu a ʻehā paha mau makahiki aku nei, ke hele ʻoe i laila, ʻike ʻoe i kahi lupalupa nō, a lohe ʻia ke kani ʻana a nā manu kakaʻikahi, ʻo ia hoʻi ka ʻapapane a i ʻole ka ʻiʻiwi paha. He wahi kumu kēia no nā mea ulu i hoʻohana ʻia e ka poʻe hula. Aia ka palapalai, ka maile, a me ka liko lehua he nui e ulu wale nei i laila. Eia kahi manaʻo koʻikoʻi loa no kēia wao kele, no ka mea, hilinaʻi au i ka hana lāʻau lapaʻau. Wahi a Papa Henry ʻAuae, he ʻano kahuna lāʻau lapaʻau, aia ia mau lāʻau he nui i loko o ia nahele. Ulu mau ka ʻāmauʻu, ka moa, ka paʻi niu, a me nā mea ʻē aʻe i hiki ke hoʻopolapola i nā maʻi o ka poʻe a pau. He wahi pono ka wao kele o Puna no ka poʻe i hoʻomana i nā akua maoli o Hawaiʻi nei. ʻO kēia nahele ke kinolau o Hiʻiaka, a kū ia wahi ma luna o Kīlauea, ka home o Pele. Inā luku ʻia ia nahele, e make ana kekahi māhele nui o nā ʻike a me nā hana a ka poʻe Hawaiʻi. I kēia manawa, aia ia nahele i ka poʻe malihini waiwai loa, ʻaʻole ka poʻe Hawaiʻi. Ke kūkulu nei lākou i nā mea hana ʻino i ka wao kele, makemake lākou i ka waiwai a Pele. Makemake lākou e hoʻohana iā ia no ka hana ʻana i ka uila. Wahi a lākou, ʻaʻole lākou e wāwahi ana i ka nahele holoʻokoʻa, akā naʻe, i koʻu manaʻo, inā holomua kēia uila pele, e nalowale ana kēia nahele a me nā mea waiwai i loko. Ma hope iho, e lawe ʻia e lawe ʻia aku ana kēia uila i kahi ʻē e hoʻoila i nā mea hou. nā hōkele, kekahi hale lewa nui a me nā mea ʻē aʻe e hana ʻino i kēia ʻāina. Ke hele ka uila pele i nā moku ʻē aʻe, e hele ana me kekahi uila nui a lōʻihi. He weliweli nō kēia uea no ka mea inā neʻe ka honua a he mea maʻamau kēlā, aia kēlā uila ma ke kōwā ma waena o Hawaiʻi a Maui. E haki ana kēia uea pipiʻi loa a ma kahi o ka ʻeono piliona mau kālā ka uku. Na wai lā e uku? Na kākou e noho mālie nei, a eia ka mea pūʻiwa, ʻaʻole makemake ka hapanui o ka poʻe e noho nei ma Hawaiʻi i kēia ʻano uila pele. Hiki iaʻu ke kākau mau e pili ana i ka hana ʻino o ka ʻimi ʻana i ka uila pele. ʻElua makahiki aku nei ua ʻike au i kekahi hōʻike wikiō i hana ʻia e ka poʻe o ka Pele Defense Fund. Ma ia hōʻike, ua hoʻomaopopo lākou iaʻu i ka ʻino o ka uila pele. Ma hope mai, ua aʻo koke mai au i kekahi mau mea ʻino ʻē aʻe i ka poʻe Hawaiʻi a me kēia ʻāina a ua hoʻoholo au e hoʻololi i kaʻu papahana ma kēia kula nui. He mea ʻino ka uila pele, a inā hiki, e kōkua ana au e hoʻopau i ia ʻano hana ʻino. Eia naʻe, mahalo au i ka poʻe ʻino, no ka mea, inā ʻaʻohe lākou, a ʻaʻohe ia wikiō, ʻaʻole paha au i ke kula ʻo Hawaiian Studies, i koʻu manaʻo. A ʻo ia kuʻu ala pono, e hoʻāʻo e kōkua, e hoʻomau a mālama i nā mea Hawaiʻi. He kuleana o kākou a pau. Maikaʻi. Makahiki ʻekolu. Makahiki ʻekolu, kau mua. Holomua. Holomua maikaʻi. Maikaʻi. A ua, ʻo ke kumuhana o kēia, kēia haʻawina, ʻo ia ka hoʻonohonoho ʻana i kou mau manaʻo. i huikau ʻole ai kāu pepa, ʻeā, ʻaʻole walaʻau wale aku. ʻAʻole hemolele kēia, eia naʻe, ua maikaʻi, ua ʻike ʻo ia he mau manaʻo kona, nui ʻino nā mea i pili i kēia papahana, kēia kumuhana. No ka mea, ua walaʻau mākou i loko o ka papa a nui ka ʻike, a nui a maikaʻi ka ʻike a ka poʻe haumāna. Pili ana i ka ʻea ʻino, kēlā wai haumia, a ka puka wale, ka puka ʻino ʻana o ka māhu, kēlā ʻano hewa hiki ke kupu. Ua ʻike lākou pehea i loaʻa ai kēlā ʻāina i Campbell Estate, pehea lā i kuapo ai ke aupuni i ka ʻāina lei aliʻi, ʻeā, a hāʻawi wale aku kuapo no kahi ʻāina pānoa me ka nahele ʻole. Ua, ū, wela hoʻi ka hoʻopaʻapaʻa ʻana i loko o ka papa no ka mea i kēlā haʻawina, ua kū au me ka ʻōlelo, Kākoʻo wale au i ka hana o ka uila pele. Pono ʻoukou e hoʻololi i koʻu manaʻo. Ua hoʻāʻo nui lākou, kokoke uē kekahi o lākou i ka uluhua i ka hiki ʻole ke hoʻololi i koʻu manaʻo. Eia naʻe, ua ʻike lākou ʻae wau me lākou i ka manaʻo he he mea koʻikoʻi kēlā wao, kēlā ʻano o ka ka wao nahele Hawaiʻi he mea kakaʻikahi, ʻaʻole pono e wāwahi wale aku. ʻAe, pololei. Laila, yeah. Eia lā. He, he wahi, ʻo ia ke ʻano o nā haʻawina kēia mau lā, pono e pili aku i kekahi mea e kupu nei, ʻeā? ʻOkoʻa paha. Hoʻomana, ʻeā. Ma muli o kēia kumuhana ma kou papa, pehea nā haumāna, pehea e Tuti, nui nā haumāna e nīele iā ʻoe e pili ana i kēia kumuhana, pehea kou manaʻo? ʻOlua, ua ʻo ke pakele ʻaʻole hiki e. Nui lākou e hele mai ana a kamaʻilio iā ʻoe. He wahi moʻolelo liʻiliʻi kaʻu. Yeah, maikaʻi. ʻIke wau he aha um, um, nele ʻolua iaʻu e kaʻana like. No laila, kaʻana ana wau me ka lokomaikaʻi, me ka haʻahaʻa. Mahalo. I hoʻokahi lā ua um, kāʻalo aʻela wau i ka papa mea ka ke keʻena a ka wehi. No laila, ua aloha wau iā ia a aloha mai ʻo ia, mea mai ʻo ia, Oh, he aha kāu hana? Mea aku wau iā ia, Oh, koʻu pau ʻana aku nō ia ka ke kūkākūkā ʻana me nā haumāna. Ua kipa mai kekahi mau haumāna poina iaʻu makahiki ʻelua paha. Ua nīnau mai, he kipa wale e nīnau mai iaʻu nā nīnau like ʻole a ua He aha, nīnau mai kekahi iaʻu e pili ana i koʻu manaʻo no ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, no me koʻu waha nui, ua kupu kēlā manaʻo i loko, ua kanu wau kēlā manaʻo i loko o mea, o, o ka wehi e nī, e koi mai iaʻu inā hiki iā ia ke hoʻouna mai kāna mau haumāna paha. No laila, ua loaʻa iā ia kēlā manaʻo, mea mai ʻo ia, O maikaʻi kēlā manaʻo. Hoʻouna ana wau i kaʻu mau haumāna e hui pū me ʻoe. Hoʻokahi lā, Pōʻahia nei kēlā, Pōʻalua nei paha i hala iho nei, a i ʻole Pōʻakahi paha. Ua hele mai kāna papa holo ʻokoʻa ma hope pono o ka papa. Ma kahi, ʻae, ma kahi o ka hola hapalua hola ʻeiwa i ke kakahiaka. Ma kahi o 12 paha mau haumāna, 13, and ʻo ka, he aha, ʻo ka mea maʻamau e, ʻekolu paha, ʻehā, lawa ʻeā, no ka mea liʻiliʻi koʻu keʻena. He wahi kūʻono wale nō kēlā, ʻaʻole ia he keʻena. E like me kēia keʻena nei. Ua, ʻaʻole wau i ʻike pēlā ka nui o nā haumāna, ua ʻike wau i ʻehā paha, ʻelima paha mau haumāna e komo Hele ana i loko o koʻu keʻena. Mea aku wau iā lākou, Hele, hele ʻoukou i loko. So ua hele lākou, a laila, ua kū wau ma, ma waho o ka puka a ua ʻōlelo wau iā lākou, ʻOli ana wau! A inā ʻoli wau, pono iā ʻoukou e kono iaʻu i loko. Inā ʻaʻole ʻoukou kono iaʻu, haʻalele ana wau. Ai. Ua pūʻiwa lākou, he aha kēlā? Pehea ʻoe kono ai? Then, Ua laki lākou, ua pakele, ʻano pakele hoʻi lākou, aia ʻo ʻAnakala i loko o ke keʻena. A ua haʻi ʻo ʻAnakala iā lākou, Ma ʻaneʻi ka pane, a pono iā ʻoukou e oli iā ia. Inā ʻaʻole ʻoukou pane iā ia, ʻaʻole hiki iā ia ke komo i loko o ke keʻena, ʻaʻole hiki ana iā ʻoukou ke hui me ia. No laila, hoʻoponopono, koho pono, a ua holo ʻo ia i waho o ke keʻena. Pakele ʻo ia. Ua ʻike wau e nei, manaʻo wau, ʻae, manaʻo wau kōkua ana paha ʻo ia iā lākou, aia naʻe. ʻIke wau ke hoʻolohe nei ʻo ia. Haʻalele ʻo ia, puka aʻe ʻo ia mai loko o ke keʻena, aloha mai ʻo ia iaʻu, a haʻalele manaʻo, auē. So ua, ua leo aku wau iā, ʻae, leo aku wau iā lākou, mākaukau, hōʻole lākou, kali iki wau, mākaukau ʻoukou, ʻaʻole, kali hou nō wau, a laila kāhea hou wau, mākaukau, ʻae, kekahi mau leo, ʻaʻole nā leo a pau. Hoʻomaka wau e oli. Oli kēlā oli kūnihi ka mauna. ʻAʻohe mea i pane. Ua kali wau i waho o koʻu puka. Kali iki wau, hāʻawi manawa wau iā lākou. ʻAʻohe mea pane. Oli hou wau. Oli hou wau. ʻAʻohe nō naʻe I leo e pane mai, mea aku wau, Inā ʻaʻole ʻoukou pane iaʻu, haʻalele ana wau. A hoʻomaka kekahi me ka leo haʻahaʻa e pane liʻiliʻi, ʻuʻuku loa kona leo, mea aku wau, ʻAʻole wau lohe kēlā leo pane. Pane hou e ʻoluʻolu, so hoʻāʻo hou kekahi. A i ka manawa ʻelua, ua Ua he ʻano kiʻekiʻe ke ka ka leo. Akā, kēlā ʻano leo hopohopo me ka maopopo ʻole i nā. ʻE, me ka haʻalulu me ka ʻike ʻole. Ū, kono ana paha wau iā ʻoe, o kono ʻole ana paha wau iā ʻoe i loko. No laila pane hou, me, a, leo hou wau iā lākou, ʻAʻole ʻoukou ʻae iaʻu e komo i ko i ke keʻena, ʻaʻole ʻoukou e kono nei iaʻu, he aha ko Pono paha iā ʻoukou kono iaʻu a inā nele ʻoukou iaʻu e komo i loko leila a e ʻōlelo me ʻoukou. Pane hou e ʻoluʻolu, no laila hoʻāʻo hou kekahi, a ua pane lākou me ka maikaʻi a komo, komo aʻe wau i loko. I koʻu hāmama ʻana i ka puka, piha kuʻi koʻu keʻena, ua ʻōlelo wau iā lākou, hele kākou i waho ma lalo ke kumulāʻau. Ua hele mākou i waho ma lalo ke kumulāʻau. Akā, ʻo ka mea aʻu i makemake e hoʻākāka e pili ana i kēlā hana, he waiwai kēlā hana. Yeah. Hauʻoli wau ua, ua, he aha, just hū wale kēlā manaʻo i loko oʻu e hoʻomaka kēlā ʻano, no ka mea, nui nā poʻe, ʻaʻole lākou ʻike kekahi mau loina Hawaiʻi. A he loina hoʻi. He loina. Yeah. Yeah. ʻAe, he mea waiwai. Yeah. A ua. Inā he haʻawina, aʻo ʻoe pili ana i ke ahi, ma ke ahi. Aʻo ʻoe i ka wela, pili koke i ke ahi. E, pololei. E a ke oli, pu. Kūpono, e, e paʻa ana. Pili kēlā haʻawina i kēia kumuhana, no ka mea, he mea nui, he loina nō, nō ia no A ka he mea hula, waiwai. poʻe hula, he mea waiwai no ka poʻe Hawaiʻi a pau. Um, Pū nō me nā, nā kino lau i loko o kēlā mauna hele, kēlā ka nā, nahele. ʻAe. He mau mea pili i ka hula, ka poʻe hula, ka maile, ka palapalai, ka palaʻā paha, nā mea kupu like ʻole. He mea waiwai nō. ʻAe, a pili hoʻi. No kākou. A ʻo wai ana kākou e hoʻomau i kēia loina kākou nō. Inā, a hemahema nō, ʻike wau, hemahema kaʻu hana, akā, inā noho ana wau i ka, me ka hoʻāʻo ʻole, e make ana paha, you know, he waiwai ia. ʻOi loa aʻe ka hemahema ma ma mua o ke ka ʻole loa, ʻeā? ʻO ia Mahalo i kou hoʻāʻo. Mahalo. Ia kahi poʻe, ka poʻe kamaliʻi o kēia mau lā, pehea lā lākou noho ma Honolulu ʻaʻole lākou i ʻike ka mauna hele, ʻeā, kahi wahi, ke ʻike lākou i kēia ʻano. oli, ʻeā? Pehea lākou i ʻike ai he aha ka manaʻo nui o ia mea inā ʻaʻole lākou ʻaʻapo a wehewehe ʻia mai nā ʻāpana i loko, E, no ʻeā? laila, ua kūpono, ua hele mākou i waho o ke keʻena ma lalo ke kumulāʻau a he lā maikaʻi kēlā, ua wehewehe wau ka moʻolelo i i a hoʻokumu ʻia kēia oli pili ana iā Hiʻiaka i kona hele ʻana i Kauaʻi. Huki ʻia kēlā papa ʻauwai, ʻeā? A ua kūpono. Ua hoihoi loa wau i kēlā oli ma muli o kēlā ʻōlelo papa ʻauwai. No ka mea, kēlā ka ʻōlelo, he, ua, ua mamake ʻo ia e hele aku kēlā ʻaoʻao kahi kahawai muliwai paha, aia ka papa hiki ai iā ia ke hele, a ua huki ka moʻo, ʻeā? E naʻe, he aha ka o, i kēia mau lā, kapa aku kākou kēlā mea he uapo. ʻEā? E naʻe, aia kahi ʻōlelo Hawaiʻi no ia mea he papa ʻauwai. A ua, ua manaʻo, ʻo ia paha ka manaʻo o ia ʻōlelo, he ʻaʻole kūkulu nui ʻia e ka Hawaiʻi, no ka mea, ʻaʻole lākou i nele, ʻeā? E naʻe, ua kū nō kēia, a ua huki ʻia, a ua manaʻo, he aha lā, he uapo anei kēia? Liʻiliʻi paha, ʻaʻole paha. Hiki iā. He papa nō. Hiki iā Hiʻiaka ke lele aku kēlā ʻaoʻao inā liʻiliʻi hoʻi ke kōā, no ʻano nui paha, a he papa ʻauwai. Hoihoi. Pehea kēia papa ʻauwai, he papa lāʻau paha a i ʻole he pā pōhaku paha? ʻAʻole i hōʻike ʻia i loko. Ua heluhelu wau i kēlā moʻolelo ma mua i loko o Unwritten Literature na Emerson. Aia kekahi moʻolelo i kākau, moʻolelo hou i kākau ʻia ai e kekahi mea kākau ʻē aʻe. Kēia mau mea ʻekolu aʻu i ʻōlelo ai, pili nō i kēlā mea kekahi ma Kauaʻi. No pono paha wau nānā i kēlā mahele a ʻike pehea. Hoihoi. Hoihoi hoʻi ia. Pono e paʻi hou ʻia kēia ʻano mea. I kēia mau lā, hoihoi ʻoe i ka heluhelu ʻana i kēia ʻano moʻolelo, pono ʻoe hele i ka hale waihona puke, huki kēlā ʻano lola, kēlā lola microfilm nānā i nā nūpepa o ke au i hala. Aia! ʻEha ka maka. ʻAʻohe nui. Kekahi mau makahiki aku nei, ua Hana wau kahi papahana poina iaʻu. Kēlā lā kēia lā no ʻelima ʻeono paha lā, hele au nānā i kēlā pākū o ka lolo uila, ʻaʻole he lolo uila he aha ka microfilm. Ua hele a ʻeha koʻu maka ma muli o ka nui o ka hana, ʻaʻole hiki ke ʻike pono i nā mea aʻu i nānā ai. A ua pono au hoʻokahi lā noho wale i ka hale a pani ka maka, noho wale. Hele a pōniuniu ke nānā aku wau kahi mea. ʻAʻole, he aha lā, ʻaʻole kūpono ka ʻikena. A ua hewa ma muli o kēlā, ka nā kākilo mau ʻana kēlā mea ʻino. Auē, akahele, akahele. No laila. No laila, pono e paʻi hou ʻia nā puke i maʻalahi ai kēia hana. ʻEā? He waiwai hoʻi. ʻO ia ke kumu no kā mākou hana ʻana i kēlā kamakau. Ke kamakau, ʻē. Oh. Ke paʻu nei ʻo Lalepa i kona mahele a ʻo wau ma kaʻu mahele a ea, hoʻomaka iho nei au kaʻu mahele. Mahalo iā Grace Pacific na lākou i kākoʻo. Ea, but nui ʻino kēia ʻano mea, a he hana nui ia iā kākou nei, ʻeā, ka hoʻomākaukau ʻana a ka heluhelu ʻana kekahi no ka mea, ʻaʻole kākou maʻa i kekahi o nā huaʻōlelo. Pololei, ʻokoʻa e ke kaila. Akā, inā hoʻomanawanui ʻoe a ʻimi ʻoe i kēlā mau mea, i kēlā mau huaʻōlelo hou, hoihoi lua ʻole hoʻi nā moʻolelo. ʻOkoʻa ka hoihoi, ʻokoʻa ma ke ʻano Hawaiʻi. Yeah. Kēia mau lā, heluhelu wau kēlā ʻano puke, he hoʻopau manawa. ʻO ia hoʻi Agatha Christie, kēlā ʻano mea, ʻae, ʻo ia kuʻu hana hoʻonenea, ʻeā. Hoʻokahi hola me ka hapa, pau ka puke. A koe naʻe ka mea Hawaiʻi, e? A, ka mea Hawaiʻi, he mau lā, he mau pule, he mau mahina paha. E naʻe, ʻokoʻa hoʻi ka loaʻa kekahi. Nīnau mai inā hoʻomanaʻo iki wau kekahi o nā moʻolelo Agatha Christie aʻu i heluhelu ai. Puf! Ua wehu ʻia e ka makani. Ke heluhelu au kahi mea like kaʻu heluhelu ʻana iā Nāwahī, Kalapana, kēlā mau ʻano moʻolelo Hawaiʻi, kū i ka Hawaiʻi. Paʻa hoʻi kēlā ʻano ʻikena, he, he waihona ʻike kēlā. ʻAʻole he moʻolelo wale. Ia, ke heluhelu ʻoe pili ana iā Hiʻiaka ma Koʻolau. He mea aʻo e ke ola ʻana, e? Aʻo hoʻi. ʻAe. Ke hele hou aku ʻoe i laila, ʻike ʻoe kona mau mea i ʻike ai. ʻAe. Ia. Aia ʻoe i neʻi, i Hawaiʻi nei, ʻoe ke kumu. Pili paʻa kēlā ʻike i ka, ka ʻāina. Hoihoi loa. ʻAe, hoihoi loa. A, kahi pilikia, ne heluhelu ʻoe, nui ʻino nā inoa ʻāina. No ka mea, pēlā i hoʻopaʻa ʻia i ka moʻolelo. Pēlā ʻoe i ʻike ai ma Koʻolau nō ʻoe, ʻeā, akā kēia mau lā, ʻano, ʻae, ʻano, he aha lā, hoʻokuʻu wale kākou i nā inoa. ʻEā, hele kākou a ʻano moloa hoʻi, ʻeā, maʻalahi hoʻi e ʻōlelo Kāneʻohe, eia naʻe ʻo Kaʻalaea hoʻi ia. ʻEā, ʻo ʻōlelo Kahaluʻu a ʻo Waiheʻe hoʻi ia. ʻO ia ka mea e kēia lā. Hana i ka mea maʻalahi. ʻEā. No laila, mai, mai ʻae wale, ʻeā. Mea kūpono e hōʻike. ʻO ke hele mākaʻikaʻi wau, kuhi mau māua ʻo kuʻu hoa, kuhi aku, ʻo. ʻO kēlā puʻu ʻo Mea, ʻo kēia kahi i hana ai ʻo Mea kēia. A he waiwai i loko kēia hana. A he hoʻonanea. E! Hoʻonanea. ʻAʻole kākou he aha e ʻae wale, mahalo kākou i kēlā mau ʻōlelo. Akā, aia nō i loko ka hana, ka hoʻohana ʻana i nā huaʻōlelo e, e, e ʻike ai, e ʻike ai ʻoe ka mahalo no, no ia mau ʻōlelo. ʻAe. Hahai kākou i ka hana a ke aupuni. Ma mua o Kakaʻako, he, ʻo kona nui ua like me ka pā hale wale nō. E! A kēia mau lā, hoʻokahi kaukani ʻeka. E! A nā inoa ʻāina a pau i loko o ia wahi, ua lilo. Lilo. Ua ke lilo nei. ʻEā. ʻO Puʻunui, ʻo he aha lā. Aia kekahi mea ʻē aʻe kekahi mea koʻikoʻi, kekahi mea nui e lilo nei, lilo nui nei kēia mau lā. ʻO ia hoʻi ko kākou koho pono ʻana, koho kūpono ʻana. Kēia mau lā koho wale a hana wale. ʻO ke kumu no koʻu ʻōlelo kēlā. Yeah, he, he manaʻo paha kou, ʻike wau. E pili ana i kēlā ʻōlelo BAP. Hoʻomanaʻo ʻoe. He aha kāna e Wehewehe ana wau kēia manawa. Mahalo. He wā pono paha kēia e wehewehe. Kēlā ʻōlelo BAP, ua hoʻoholo māua ʻo ʻAnakala e ʻōlelo ʻole kēia ʻōlelo ʻo ia hoʻi ʻo makemake. Inā ua hoʻomaopopo paha ʻoe, ʻaʻole ʻoe lohe iaʻu e ʻōlelo mau i kēlā ʻōlelo e kēia mau lā. No ka mea, ʻo ia ka ʻōlelo e lohe mau ʻia ai mai nā keiki, mai nā mākua, mai nā kūpuna, e hoʻohana wale ʻia me ka noʻonoʻo ʻole. Ua a ʻo ia koʻu manaʻo wale nō ma o ʻAnakala. I hoʻokahi lā ua noho māua, kūkākūkā ma waena o māua. Ua, ua haʻi wau iā ʻAnakala, Kēlā ʻōlelo makemake, no ke aha i koho ʻia kēlā ʻōlelo makemake no, no kona manaʻo? No kona ʻiʻini. E! No laila, ua haʻi wau iā ʻAnakala, ʻike wau ka manaʻo nui, ka manaʻo um, akāka e pili ana ia ʻiʻini. Inā he ʻiʻini nui kaʻu, hoʻohana nō au kēlā ʻōlelo. Ka makemake, just, he ʻōlelo hana wale me ka noʻonoʻo ʻole. Hmm, hoihoi. A hoihoi, inā he mea hoihoi kēlā, Aia he ʻōlelo kūpono, hoihoi wau e hana i kēia. Yeah, ʻaʻole makemake, ʻaʻole paha ʻoe makemake, hoihoi paha ʻoe e hana. ʻAʻole paha ʻoe ʻiʻini, he hoihoi wale. He pono iaʻu e hele i ke kula. He pono, ʻē, inā he haumāna he pono, no laila, ʻōlelo ka ʻōlelo pono. See, ʻo ia ke kumu, kēia mau lā, lohe ʻoe iā māua ʻo ʻAnakala e ʻōlelo ana kēlā ʻōlelo. ʻAke, ʻake kekahi ʻōlelo ʻē aʻe. Eia kahi mea, a ʻake paha ʻo ia e walaʻau me ʻAe, hiki. Eia lā. Manaʻo kūpono. Aloha nō, ʻo kēia ʻo KCCN. Pehea ʻoe? Maikaʻi, maikaʻi. Ua ʻōlelo mua ʻia ʻo ʻoe kā. Aloha kāua, pehea hoʻi? A, maikaʻi nō kēia. Mahalo. I hea lā ʻoe, e A, ma koʻu lumi, i ka hale noho haumāna. ʻAe, a ke hoʻolohe nei ʻoe? E, e, e. Ua lohe mau ʻoe i kou inoa? ʻAe, akā he, he manaʻo maikaʻi ia. A, i koʻu manaʻo, ua, ua hoʻoholo wau e kāʻalo i kēlā, kēlā huaʻōlelo, ʻeā? A hiki ka manawa, a hiki iaʻu ke mahalo nui i, pehea, ka manaʻo o kēlā, kēlā huaʻōlelo ʻo makemake, ʻeā? No laila, hiki iaʻu ke, ke hoʻāʻo e, e wehewehe i kekahi analula ʻē aʻe, ʻeā? Ua like me. a ʻaʻole wau kono iā haʻi e e ʻai, ʻaʻole wau ʻōlelo ʻo makemake ʻoe e ʻai, he meaʻai paha nāu a i ʻole a pololei paha ʻoe a pēlā aku. ʻAe, i ʻai nāu. E, i ʻai nāu, ʻae. I laulau paha nāu. E. ʻO ia hoʻi, ʻae, hele a maʻalahi hoʻi ko kākou walaʻau ʻana. E. ʻO ia ke kumu ua hoʻoholo wau, a. Na wai lā i koho kēia ʻōlelo hou ʻo BAP? No ka mea, ʻaʻole maopopo. Ua hele wau a huikau wale hoʻomaka o ka leo e ʻōlelo mai iaʻu, ʻoiai au e ʻōlelo ana, a ʻike wau he hoʻokano maoli kēlā e hoʻokomo kahi mea ʻoiai kekahi e ʻōlelo ana, ʻoiai au e ʻōlelo ana iā ia, hoʻopuka wale ʻo ia, BAP. ʻAe, Me kēlā, ua hoʻopuka paha wau kēlā ʻōlelo ʻo makemake, ʻo ia paha ia kahi nō a maopopo iaʻu. ʻAe, kani ka pepeiao kēlā huaʻōlelo, ʻeā? No laila, i koʻu manaʻo, he mea maikaʻi e ʻōlelo hewa paha. Akā, ʻaʻole wau a pehea, kauoha i nā haumāna a pau e hana pēlā. He, he wahi manaʻo koʻu, oh, he wahi manaʻo ko māua ʻo Tute. A he hoihoi a he hoʻomanaʻo maikaʻi ia, pono kākou e hoʻolohe iā kākou iho. E pololei. He aha lā kā kākou e ʻōlelo. Akahele, ʻeā. O hele, hele a he aha lā, paʻa ma kekahi ala hoʻokahi. A poina hoʻi ke ākea a me ka laulā o ka ʻōlelo. E mālama o pā i ka leo, ʻeā? Ua like ia. A ʻo ia kekahi kumu maikaʻi loa no ka ka noke ʻana, ka hoʻomanawanui ʻana i ka heluhelu ʻana i nā moʻolelo kahiko a me ka ke kamaʻilio ʻana me ka poʻe mānaleo. ʻAe, pololei. Ke lohe ʻoe iā iā Kupuna Lindsay, ʻo ia kekahi. ʻAe. ʻOkoʻa mau kāna mau ʻōlelo. A ʻo ia, hoihoi mau wau i ka hoʻolohe ʻana iā ia. A waiwai nō kona ʻōlelo ʻana. Kona koho ʻana i nā huaʻōlelo, a lohe wau iaʻu iho, manaʻo, ha, mana kā hoʻi. Ua nīnau mai kekahi iaʻu inā hoʻolohe au i ka līpine o kēia papahana. A hiki mai kēia lā, ʻaʻole au i lohe iki. No ka mea, kamaʻāina wau kēia leo. ʻEā, a. No laila, aia koʻu manaʻo e pili ana kēlā, kēlā kāʻalo ʻana, kēlā huaʻōlelo, ʻeā? He manaʻo makua hoʻi kēia. O, mahalo. Ke hoʻāʻo nei wau e pehea, holomua, a pehea. Mōhala. ʻAe, mōhala i ka, i ka pono, ʻeā? ʻAe. A he wahi nīnau kaʻu, ʻeā, ʻiʻini wau e ʻike. Āhea lā e loaʻa ai kēlā līpine a ʻoukou ʻo Keʻalohi? Well, aia ka, ka māhele mua i ka, pehea? Ka māhele mua? A, i kēia mahina, ʻeā, i ka pule, i ke kolu a, a ka pule no kēia mahina. Ma kahi o ka lā, ma kokoke o ka pau ʻana kēia kau kula, ʻeā? Inā e ʻōlelo ʻoe ka māhele mua, aia ana ʻelua līpine. He aha lā? Oh, oh, kala mai. Ua, ua hōʻikeʻike kēlā līpine i ka hale kūʻai ʻo Jellies, ʻeā? ʻO ia? ʻAe, ua pono ka poʻo o kēia papahana, kēia pāleo e hōʻikeʻike ai i nā līpine ma ka hale kūʻai. No laila, hiki iā mākou ke, pehea, koho ʻia i kēlā hoʻokūkū mele o Nā Hōkū Hanohano, ʻeā? A ua noa, e, ua loaʻa. A, no laila, ua loaʻa kahi līpine. ʻO kāu ʻōlelo ʻana i ka māhele ʻelua ʻo ia ka, ka, he aha lā, ka waihona ʻelua. ʻO kēia ka, nā lipine mua loa i hoʻouna ʻia mai a e hoʻouna hou ʻia ana. ʻAe, ʻae. ʻAe. Okay, yeah. ʻO ke loaʻa mai, Ua noi wau, ua, ʻaʻole noi, ua koi wau i kēlā pō e, e lawe mai iaʻu i ka, kekahi mau pahu, no laila hiki iaʻu ke lawe i ke kulanui nei, e, a kūʻai ma ʻaneʻi. No ka mea, nui nā haumāna i, pehea, kuko i kēlā, kēlā, kēlā pāleo. Noi mau lākou iaʻu, ʻAnakala, āhea e puka ai kēlā pāleo? ʻO ia kaʻu e nīnau nei, ʻeā. ʻAe. Ke loaʻa, mai poina iā mākou. A, ʻaʻole i poina ana. Ke hoʻokuʻu wau iā ʻoe, mahalo ke kelepona ʻana mai. ʻAe, mahalo iā Mahalo kēlā ʻoukou. manaʻo. ʻAe. ʻEā, E ke kupu, aloha. aloha. A hoʻokuʻu paha kākou i ka lehulehu no ka mea, kani hoʻi ko kākou hola, ʻeā? Eia naʻe, ua maikaʻi, hala, hala wale, eia naʻe, maikaʻi hoʻi ka hana. ʻEā. Kūpono. ʻEā. Well, mahalo hoʻi i ka hoʻolohe ʻana mai, a hiki aku i kēia pule aʻe. ʻEā. E. Hui hou nō. Aloha. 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 Aloha nō.